pob un creadu'n byw. Felly arglwydd ni yma gyda'n gilydd, yn ceisio addoli di, gyddiolch i ti am yr Efengil ac am dy gariad tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly arglwydd bendithio ni, a bendithio Emyr wrth iddo fo ein harwain ni bore yma yn ein haddoliad ac wrth drafod a gwrando a deall beth sydd gen ti ddweud wrthyn ni trwy dy air sanctaidd di. Bendithio ni, nid yn ôl ein heiddiant, yn ôl dy fawr trigaredd, yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist. Amen. Dafydd. Bore da. Yn dda i fod yn ôl yma gyda chi. Yn braf eich gweld chi. Gan bod y clociau di mynd nôl, dwi'n iawn bod gen i awr extra i bregethu, ydy hwnna'n iawn, Rod? Ga i bregethu mor hyd? Na i ddim, pidwch becso. Na, mae'n dda i fod yn gilydd i addoli'r arglwydd. A felly ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu. Rwy'n chwennych, gweld ei degwch ef sy uwch popeth is y rhod. Na welodd lluoedd nefoedd byr gyffelib iddo riod. Ydy hwnna'n wir amdano ni'r bore yma? Bod ni'n chwennych, bod yna rhyw ddeheuad, bod yna ysfa yno ni i weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Pam ddylsyn ni fod eisiau weld e? Wel, ni'n mynd mlaen i ganu ef yw ffynon fawr pob dawn. Graidd holl ogoniant un a rhyw drysorau fel y môr a guddiwyd ynddo hun. Mae yna rhyw drysor yn yr arglwydd Iesu, rhywbeth newydd yn dod i'r golwg o hyd ac o hyd. A'r peth gwych yw, bore yma ni yn gallu profi i bresenoldeb e. Mae'r pennill ola yn dweud hyn. O pam na chaf i ddechrau nawr fy nefoedd yn y byd. Hynny yw, mae bore yma, cael bod yma gyda'n gilydd, cael clywed gair Duw, cael moli'r arglwydd, cael presenoldeb Iesu yma trwy ei ysbryd, mae'n ragflas o'r nefoedd. Sa'n gweud bod yn pregethu un ragflas o'r nefoedd, ond mae bod yma ac addoli, mae fel blas o'r nefoedd, ni cael dechrau arno fe nawr. Does yna un lle gwell i ni fod. Felly nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawd yn gilydd. Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef, sy uwch popeth is y rhod. Na welodd lluoedd nefoedd gyffelib iddo riod. Fi am ddarllen nawr o air Duw. Ac ni'n mynd i fod yn edrych bore yma a heno yn yr Efengil yn ôl Mathew. A pennod 14. A ni'n mynd i fod yn edrych ar ddau hanes
fydd yn gyfarwydd iawn, fi'n siŵr i'r mwyafrif ohono ni. Hanesion rhyfeddol, gwirthiau, neu falle gair gwell byddai arwyddion gan yr arglwydd Iesu Grist yn dangos rhywbeth i ni o'i bersonau, o'i gymeriadau, ac am ei gariadau. Ac yn arbennig heddi, fi eisiau i'n meddwl ni fod ar ei ddarpariaeth. Yna'r gair pwysig heddi. Mae Duw, ymherson yr arglwydd Iesu Grist, yn darparu. Mae'n darparu ar ein cyfer ni bob dydd. Mae'n darparu ar ein cyfer ni yn yr sefyllfaoedd mwyaf cymhleth a dyrys a pryderus. Yn y bore yma, ni'n mynd i ddarllen Mathew 14 ac adnodau 13 i 21, hanes porthu'r 5,000. A wedyn heno, os Duw a'i mynd, nawn ni edrych ar yr hanes sy'n dilyn, sef Iesu'n cerdded ar y dŵr. Mathew 14, dechrau'n adnod 13. Pan glywodd Iesu am farwolaeth Ioan Fydyddiwr, aeth oddi yno mewn cwch i le unig o'r neilltu. Ond clywodd y tyrfaoedd, a dilynasant ef dros y tir o'r trefi. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr, a thosturiodd wrthynt, ac iachau ei cleifion hwy. Fel roedd yn nosi, daeth ei ddisgyblion ato a dweud, mae'r lle yma'n unig, a mae ei eisoes yn hwyr. Gollwng y tyrfaoedd iddynt fynd i'r pentrefi i brynu bwyd iddynt ei hunain. Meddai Iesu wrthynt, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith. Rowch wir rhywbeth i'w fwyta iddynt. Meddai'n hwy wrtho, nid oes gennym yma, ond 5 torth a 2 bysgodyn. Meddai antai dewch a hwy yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r tyrfaoedd eistedd ar y glaswellt, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny i'r nef a bendithio, torodd y torthau, a roddodd hwy i'r disgyblion, a'r disgyblion i'r tyrfaoedd. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgedau lawn o'r tameidiau oedd dros ben. Ac roedd y rai oedd yn bwyta tua 5,000 o wir, heblaw gwragedd a phlant. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air ein i ni. Wel, nes i clywed fyna bod yna wir, bod yna wragedd a bod yna blant yno. Y diwrnod yna'n cael ei bwydo gan Iesu. Blant, i chi eisiau dod ymlaen nawr? Fi eisiau siarad â chi am foment. Dewch i'r blaen. Okay. Dewch. Ystod eistedd fan hyn, Mols? Cwestiwn i chi. Ydych chi wedi cael rhywbeth i fwyta heddi? Llaw lan os chi wedi cael rhywbeth i fwyta ti wedi. Fi'n gwybod bod ti wedi. Be gethych chi i fwyta? Brecwast. Be ges ti i brecwast? Bagel. Waw. Bagel i brecwast. Mae hwnna'n swnio'n wych. Be ges ti? Rhywbeth oren? Oren? Na? Frosty. Frosties. Fi'n offi Frosties. Maen nhw'n neis. Be gethych chi? Crunchy nut cornflakes ag apricot wheat. A fi'n siŵr os o'n i'n gofyn i'r oedolion bydden nhw gyd i cael rhywbeth i fwyta hefyd. Lle gethych chi'r bwyd na te? Lle gethych chi'r bwyd? Nes ti fynd allan i casglu'r gwenith a
malu lan a coginio fe mewn i bagels? Na, lle ges ti'r bwyd? Est ti o'r siop o'r yma? Na, nes ti ddim. So lle oedd y bwyd te? Na, lle oedd y bwyd yn y tŷ? Oedd e jyst mewn cwpwrdd yn doedd? Oedd e jyst mewn cwpwrdd, ti'n iawn. Lle oedd the Frosties di, Daniel? Mewn bocs yn y cwpwrdd, lle oedd eich... oce, oedd y pethau yma i gyd... Nawr, siwr nath nhw gyrraedd y cwpwrdd? Ti di roi'r ateb yn barod. O'r siop, a pwy nath roi nhw na? Mam a dad, neu i ni heddi, pwy? Nain at y ci, yn dyfa. So nhw wedi darparu bwyd. O'ch chi jyst angen mynd i'r cwpwrdd, agor y cwpwrdd, gweld beth oedd yna, bagel, yummy, neu Frosties, yummy, neu crunchy nuts, yummy, a bitan. Okay. Ar ôl yr oedfa, bydd eich bol chi'n dechrau, a bydd ni'n mynd nôl adre, nôl i'r tŷ. Ydych chi'n mynd i gadw beth arall i bwyta, chi'n meddwl? Wel, fi'n mynd i. Sa'n gwybod amdano chi. Be chi'n meddwl ni'n mynd i gael i ginio? Cinio? Be sydd i ginio? Ti'n gwybod beth sydd i ginio yn tŷ chi heddi? Tatws. Neis. Cig. Gobeithio wir. Beth arall? Beth arall bydd i ginio? Chi'n gwybod? Chi'n cael trafodaeth fawr am beth sydd i ginio. Bydd na ginio, fi'n siŵr. Fi'n siŵr. Bydd pawb yn mynd adre ar ôl yr oedfa a bydd na ginio. Nawr, o le mae'r cinio yna mynd i ddod? O'r siop. A pwy sy'n mynd i brynu'r stwff o'r siop? Mam a dad neu nain a tad ci. Mae yna fwyd wedi bod bore yma. Bydd na fwyd amser cinio a fi'n siŵr amser te bydd na rhywbeth arall. Okay? Nawr te. Pan o'ch chi'n mynd i'r cwpwrdd i chwilio am frecwast, o'ch chi'n poeni? O'ch chi'n poeni, na, beth os fi'n agor y cwpwrdd a bod dim byd yna? O'ch chi'n poeni am hwnna? Na. Chymod, pan ni'n mynd adre ar ôl yr oedfa i gael cinio, ydych chi'n poeni byddwn ni'n cyrraedd nôl i tŷ nain a tad ci a bydd dim bwyd yna? Wyt ti'n poeni byddwn ti'n cyrraedd gartre a bydd dim byd yna? Mae'n coginio. Pam bo chi ddim yn gorfod poeni? Mae wedi dechrau coginio'n barod, ond pam? Meddwl nawr, pam bo chi ddim angen poeni? Sut ych chi'n gwybod? Sut ych chi'n gwybod bod yna fwyd yn mynd i fod yna i chi o hyd? Molly, stop. Mae hwnna'n wir, ond meddwl nawr, trio meddwl, pam bo chi'n gwybod bo chi ddim angen poeni? Achos, ond pwy sydd wedi bod y siop? Nain at y ci. A chi'n gwybod bo chi'n gallu trystio nain at y ci. Ni'n gwybod, pan ni'n dod i aros am nain at y ci, bydd yna fwyd yna, dydyn ni. A chi'n gwybod, pan chi'n mynd i edrych yn y cwpwrdd, bydd mam a dad wedi prynu bwyd a bydd nhw wedi rhoi beth sydd angen i chi. Okay? Chi'n gallu trystio bod nhw'n mynd i ddarparu. A mewn ffordd dyna, ni'n mynd i glywed am heddi. Okay? Ni'n clywed am Iesu. A wnaeth chi gwrando ar y stori? Beth oedd Iesu'n neud? Oedd dyfa 5 torth o fara, 2 bysgodyn ar gyfer 5,000, dros 5,000 o bobl, achos oedd 5,000 o ddynion, ac oedd na mams, ac oedd na plant ar ben hwnna, ac oedd Iesu wedi darparu, oedd wedi rhoi beth oedd angen iddyn nhw, a felly beth oedd angen i'r bobl wneud? Oedd angen iddyn nhw trystio, ynddo fe? Trystio bod Duw yn mynd i roi be ni angen. Okay? A ni'n mynd i feddwl am hwnna bore yma. Bod Duw yn rhoi popeth ni angen yn Iesu Grist, a felly be ni angen gwneud yw credu. Ni angen trystio yn Duw. Okay? Reit, chi di gwrando yn fi. Chewch nôl i ystod nawr. Wel, ganwn ni etod yn gilydd. Ni'n mynd i ganu ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder ef. A'r pethau hyn yn ychwaneg roer i chwi. Hallelujah.
Hallelujah. Nid ar faran unig bydd byw dyn, ond ar bob gair da ddaw o enau Duw ei hun. Hallelujah. Hallelujah. Gofynnir ac fe roddir i chwi. Ceisiwch ac fe gewch. Cirwch ac fe agorir i chwi. Hallelujah. Hallelujah. Nawn ni sefyll i ganu. Gawn ni air o weddi yn gilydd, nawn ni weddio. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni'n dod ger dy brondi yn awr arglwydd, ac i ni am ddweud, Hallelujah, Hallelujah, arglwydd rydyn ni yn dyfoli di, rydyn ni yn dyfawrygu di, rydyn ni yn dy ganmol di, ac rydyn ni am ddweud mor wych, mor fendigedig o'i ti. Arglwydd, does na neb yn debyg i ti. Does na neb all gymharu â thi. Ti ein creawdwr. Ti ein cynhaliwr. Ti ein gwaredwr. Arglwydd, ti sydd wedi rhoi popeth i ni. Ti sydd yn darparu o hyd ac o hyd. A Dad, ni'n diolch i ti. Fel ni wedi cael yn atgoffa gyda'r plant, mor ffodus ydyn ni mewn gymaint o ffyrdd. Gyffredinol bod gennym ni cymaint o bethau. Bod ni yn gyffredinol ddim angen poeni am pethau bob dydd, bwyd a diod a dillad a chartrefi. Arglwydd ni'n gwybod bod hynny falle ddim yn wir am rai yn ein byd ni, fod na pryderon
Fod yna ddioddefaint ofnadwy ac arglwydd ni'n gweithio dros ein byd, a bydde di'n dod a heddwch, ac a bydde di yn trigarhau, ac a bydde di yn sicrhau cyfiawnder a diogelwch, yn arbennig yw'r rheini sy'n mwyaf bregus, mwyaf gwan, mwyaf anghennus. Ond Dad, y bore yma ni'n diolch i ti fod yna farpariaeth gyflawn i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Fod yna ffordd i bob un person ar wyneb deiar i ddod i dynabod di, dod i berthynas gyda thi. Dod i flasu bara'r bywyd ac i dderbyn bywyd tragwyddol yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch am hyn. Arglwydd fel ni newydd ganu, nid ar fara ni, neu bydd byw dyn. Mae gennym ni bob math o anghenion, ond ein angen mwyaf ni yw amdano ti dy hun. A ni'n diolch i arglwydd fod ti wedi rhoi dy hun i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd felly unwaith eto ni'n gweddio byddwn ni'n profi dy bresenoldeb di nawr. Byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti yma yn ymwneud â ni. Arglwydd, falle bod gennym ni bob math o ofnau i'r bore yma. A falle bod yna rai yma yn poeni am y dyddiau neu'r wythnosau, o'r misoedd nesaf yma. Falle bod pethau'n galed arno ni mewn gwahanol ffyrdd o ddydd i ddydd, a felly arglwydd ni'n gweddio yn ei di'n helpu ni i ymddiried yno ti. Ni'n gweddio yn ei di helpu ni i osod ein gobaith ni yn gyfan gwbl yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr efengil. Ni'n gweddio yn ei di helpu ni i drysori yr arglwydd Iesu, uwch ben pawb a phopeth arall. O Dad, ni'n gweddio yn ei di helpu ni fel eglwys, fel dy bobl di, helpu ni i gynnal ac i gefnogi ein gilydd. Ni'n gofyn ei di helpu ni fyw yn aberthol ac yn ystyriol o anghenion y rheini o'n cwmpas ni. O Dad, i cadw'n golwg ni yn wastad ar yr arglwydd Iesu Grist. O Dad, ni eisiau cyflwyno'r eglwys hon i ti, a Dad, yn diolch am y ffordd ti wedi cynnal a wedi darparu dros y blynyddoedd. A Dad, ni'n diolch am y ffordd yn ddiweddar nawr ti wedi darparu Rhodri a'r teulu ddod yma yn weinidog. A Dad, ni'n dal i weddio dy lawd i a dy fendith di ar waith yr eglwys hon a gweinidogaeth yr eglwys hon. A Dad, ni'n gwybod fod yna dal anghenion ynglyn ag adeilad ac arweiniad i'r dyfodol, a ein gweddi ni yw yn ei di ddangos dy nerth, dangos dy fawrydd, dangos dy allu arglwydd, a rho'r hyn sydd ei angen mwyn i bobl Bangor a'r ardal hon i gael clywed amdano ti, a cael dod i weld ei hangen amdano ti, a dod i dy geisio di, dod yn waglaw, dod fel petai efo'i boliau nhw yn rymblan eisiau ti arglwydd. O Dad, a wneud i weithio felly, os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno nawr y munudau nesaf yma, wrth i ni feddwl am yr hanes cyfarwydd yma. Ni'n gweddio trwy'r ysbryd glân yn ei di agor ein llyged ni, a'n meddyliau ni, a'n calonau ni i ryfeddu arno ti. Dad, cliw ni felly, derbyn ein mawl ni am diolch. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enaid i'n dyheu am fod yn agos, mwyn profi wrth gwmni di.
ac yma. O trowch gyda fi, os oes Beibl gyda chi i Mathew 14 ac adnodau 13 i 21. A fel wedys i'n gynharach, dyma falle un o'r hanesion mwyaf enwog, un o'r hanesion mwyaf cyfarwydd yn y Beibl, yr arglwydd Iesu, yn bwydo dros 5,000 o bobl gyda ychydig torthau o fara a 2 bysgodyn. Ar i rai pobl, mae hanes fel hyn yn achosi chydig o ben tost. Os ych chi ddim yn derbyn y Beibl fel gair Duw, os ych chi ddim yn credu mae'r arglwydd Iesu Grist yw pwy oedd e'n dweud oedd e, sef mab Duw wedi dod yn y cnawd, mae hanes fel hyn yn achosi problemau, yn dydy? Yn siarad yn ddynol, wrth gwrs, mae e'n amhosib, that's the point. Sut gall berson fwydo'r holl bobl na gyda cynlleied o fwyd? O'ch chi weld, dyna'r pwynt. Yr unig ffordd y bore yma ni'n gallu dibynnu ar yr arglwydd Iesu i ddarparu ar ein cyfer ni, ar gyfer ein holl anghenion ni, o ddydd i ddydd, yw os mae dyma Iesu. Yr un sy'n gallu gwneud pethau fel hyn. Mae rai pobl sydd eisiau dal i alw ei hunan yn Gristnogion, ond sydd methu derbyn y math yma o Iesu, a methu derbyn be mae'r Beibl yn dweud fan hyn, maen nhw'n trial esbonio'r peth i ffwrdd. Maen nhw'n defnyddio fe fel darlun. O, na, just picture, just rhyw fath o llun sydd yn ni fan hyn. Mae angen i ni ymddiried yn yw i ddarparu.
Mae angen i ni trystio bod Duw yn gallu darparu. Os mae'n jyst darlun nhw, dyw hwnna ddim yn help, ydy e? Os yw Iesu methu darparu ar gyfer y bobl yma fan hyn, pam ddylswn ni ddibynnu arno fe yn ein angen ni ac yn ein sefyllfa ni? Mae rai pobl eraill wedi trial esbonio'r peth i ffwrdd mewn ffyrdd eraill. Maen nhw wedi trin fel rhyw fath o voice wers, rhyw morality story. Maen nhw'n dod lan efo rhywbeth fel hyn. Wel, roedd bwyd gan y bobl, ond o'n nhw gyd mor hunanol, o'n nhw ddim eisiau rannu. Nes bod yna rhyw fachgen bach yn dod gyda'i focs bwyd a mae fe'n dweud, wel, na i rannu mwy a wedyn mae pawb arall yn gorfod, iawn, mae gen i rhywbeth. Ac yna, hapus iawn, mae digon o fwyd. A pwynt y stori felly yw bod ni just fod i rannu. Ac os i ni gyd yn rannu, bydd digon gan bawb. Nawr, be, mae hwnna'n cymryd fwy o ddychymyg na just derbyn y stori fel mae fi'n credu. Ac eto, dwi ddim yn help, ydy e? Mae'n bwysig rannu, ac wrth gwrs fel eglwys, fel pobl yr arglwydd, ni fod i rannu mwyn helpu'n gilydd mewn adegau anodd, ond dwi ddim yn rhoi gobaith i ni, ydy e? Beth am y sefyllfaoedd yna lle does dim ateb, does dim pobl i'n helpu ni. A felly bore yma, fi eisiau'n gwahodd ni i gymryd Duw ar ei air. Fi eisiau ni ddod efo meddwl agored. A sa'n gwybod lle chi'n sefyll falle bod chi ddim eto'n Gristion a chi ddim yn siŵr be chi'n credu am y Beibl a chi ddim yn siŵr be chi'n credu am Iesu Grist, ond yn y munud nesaf, fi eisiau chi i geisio cymryd yr arglwydd ar ei air. Fe eisiau chi holi, wel, ydy hwn yn wir? Ydy e'n gwneud synwyr? Os na Dduw, a fe sy wedi creu y byd yma, fe sy wedi fy nghreu i, a mae wedi fy ngharu i, yna does dim byd yn rhy anodd iddo fe. Mae'r Duw yma sydd wedi siarad gyda ni yn y Beibl, sydd wedi siarad gyda ni mewn person yn yr arglwydd Iesu, mae wedi dangos bod yn eich caru chi, a bod eisiau perthynas, a mae eisiau darparu ar eich cyfer chi heddi. Felly beth yn ni ddysgu fan hyn am ddarpariaeth Duw? Y peth cyntaf, os chi'n cymryd nodiadau, yw hyn. Darpariaeth tymer. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn darparu mewn ffordd tyner, tender. Ni'n darllen yn adnod 13 fod yr arglwydd Iesu wedi clywed rhywbeth. Pan glywodd Iesu. A'r hyn wedi clywed yw ychydig o newyddion trist. Mae newydd clywed am farwolaeth ei gefnder Ioan Fedyddiwr. A dwi ddim yn glir beth yn union oedd natur eu perthynas nhw, pa mor dda o'n nhw'n nabod ei gilydd, pa mor agos o'n nhw, ond yn sicr oedd Ioan yn ffigwr pwysig i'r arglwydd Iesu, achos Ioan oedd yr un oedd Duw wedi anfon mwyn paratoi'r ffordd ar gyfer Iesu a paratoi'r bobl ar gyfer y Meseia. A felly chi'n cael yr argraff yn hyn, pa bynnag mor agos o'n nhw, pan mae Iesu'n clywed y newyddion, aeth oddi yno mewn cwch i le unig o'r neilltu. Be mae Iesu eisiau gwneud, mae eisiau bach o amser ar ben ei hun. Mae eisiau bach o lonydd. Chi'n gallu cydymdeimlo efo hynny? Chi'n cael newyddion gwael erioed a be chi rili eisiau gwneud yw mynd i'ch stafell chi a rhoi'r covers dros eich pen chi, neu mynd i ryw stafell dywyll a just ista yna a cael chydig o lonydd.
Yr argraff chi'n cael yw bod Iesu fan hyn, mae jyst eisiau mynd a siŵr o fod cael amser i fyfyrio a gweddio a galaru. Ond clywodd y tyrfaoedd a dilyn asant ef dros y tir o'r trefi, pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr. Mae Iesu'n cyrraedd y lle tawel yma i fod ar ei ben ei hun, a pwy sydd yna? Y torfeydd yma o bobl sydd eisiau i ddilyn ac gweld be mae'n gallu gwneud ar ei cyfer nhw. Nawr, siwr byddech chi di ymateb i hynny? Falle bod well peidio ateb y cwestiwn yma. Sut mae Iesu'n ymateb i hynny? Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr, a thosturiodd wrthynt. Tosturiodd wrthynt. Beth bynnag oedd yn mynd trwy ei feddwl ar y pryd, beth bynnag oedd y boen oedd ei hun yn gwynebu, beth bynnag oedd eisiau i wneud, wrth iddo fe weld y bobl yma yn ei hangen, mae'n tosturio. Mae'n rhoi ei hangen nhw cyn ei angen ei hun, fel mae Iesu wastad yn gwneud, wrth gwrs. Ond ag yw hynny'n hyfryd. Mae'n hanner tymor wythnos yma, ynddydi? Mae'r athrawon yn cael bach o seibiant rhag yr dosbarth, rhag y plant. Chi erioed wedi cael y profiad yna lle falle bod ych chi un o'ch plant chi ac a maen nhw'n spoto un o'i athrawon nhw yn y siop neu hyd yn oed yn bellach ar eich gwyliau chi'n digwydd bod yn yr un lle a maen nhw'n gweld ei athro neu athrawes nhw a mae'r plentyn mor gyffroes a maen nhw'n redeg draw, maen nhw eisiau gweld ei athro neu athrawes a chi'n dychmygu beth sy'n mynd trwy feddwl yr athro. Come on. Fi ar yngwyliau fan hyn. Fi wedi cloco mas o'r ysgol. Be bydden nhw eisiau gwneud? Wel, siwr o fod, be bydden nhw really eisiau gwneud yw just esgus bod nhw ddim wedi gweld y plentyn a just diag i rwle, redeg i ffwrdd. Ond os maen nhw'n athro da, neu'n athrawes da, be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n dweud, haia, sut wyt ti? Be ti'n gwneud fan hyn? Sut mae'r gwyliau yn mynd? A mae hynny, pan chi'n gweld hynny'n digwydd, mae'n wych yn dydi? Chi'n gweld y cariad a'r gofal sydd gan yr athrawon hynny at ei disgyblion nhw, at ei plant nhw. Wel, fan hyn, cymaint yn fwy hyfryd yw hyn yn dyfe. Mewn un ystyr, dyw Iesu ddim yn nabod y bobl yma. Mewn un ystyr, dyw ddim efo perthynas gyda nhw. Maen nhw just, yn aml iawn, just yn defnyddio Iesu, yn dydyn nhw. Ni'n gweld hynny dro ar ôl tro. Maen nhw'n dilyn Iesu achos maen nhw'n gobeithio am ryw fath o sioe. Maen nhw'n dilyn Iesu achos maen nhw'n dilyn y dorf. Ond pan mae'n gweld nhw, mae'n tysturio. Mae'n cymryd yr amser a'r egni i gyd ymdeimlo gyda'r pobl. Dwi ddim ar hyn o bryd yn ei adnabod. Pam? Wel, achos dyna sut un yw e. Mae'n un tyner a gostyngedig ac affwyn. A ni'n gweld fan hyn ychydig o galon yr arglwydd Iesu. Mewn un ystyr, ni'n gweld ychydig o galon Duw at ei bobl. Pam fod Iesu yno? Pam fod e wedi dod i'r byd o gwbl? Wel, achos fod e wedi tosturio. Achos fod e wedi gweld ni, a'n byd ni, a'n pechod ni, a'r mes ni ynddi fel pobl, a'r mes ni wedi gwneud o'n bywydau ni, a mae wedi gweld ni, ac yn hytrach na dweud, o, dim diolch, sa eisiau dim o hynny, mae wedi tosturio. A felly bore yma, os i chi yn ymwybodol o'ch hangen chi,
Os ych chi'n gweld mewn un ystyr, eich tlodi chi ger bron Duw, chi'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll, chi'n gwybod bod yna rhywbeth chi angen, chi'n gwybod bod yna rhywbeth fwy i fywyd, a chi'n chwilio amdano fe, a y bore yma chi wedi dod fan hyn, a chi'n chwilio amdano fe yn y Beibl, chi'n chwilio amdano fe yn yr arglwydd Iesu Grist, ond mae yna rhywbeth yno chi sy'n meddwl, wel, ydy e rili eisiau fi? Ydy e wir yn gallu helpu fi? Ydy e'n ddigon amyneddgar ac yn ddigon trigarog ac yn ddigon cariadus i roi lan efo rhywun fel fi? Wel, yr ateb yw ydy. Ydy, wneith e ddim diflasu arno ni. Wneith e ddim ein troi ni ffwrdd. Wneith e ddim byth gwrthod y rai sydd yn ei geisio fe. Achos mae e'n un addfwyn a thyner. Yn yr pwynt cyntaf, darpariaeth tyner. Mae ganddo fe ofal. Ni'n darllen mewn efengyl arall fod e'n gweld y dorf yma fel defaid heb fugail ac yn tysturio. Mae'n gweld nhw ar goll ac yn crwydro a mae'n tysturio. Darpariaeth tyner. Ond peidiwch meddwl nawr, yn aml iawn, pan ni'n clywed y math yno o eiriau, fel tyner a trigarog, mae'n cyfle i rai pobl rhywbeth gwan. Ond dyw e ddim yn wan. A dyw'r arglwydd Iesu ddim yn wan. Wel, weithiau ni'n gallu trigarhau a tosturio ac ydymdeimlo wrth bobl, ond sdim byd ni'n gallu gwneud i helpu, ond nid fel na mae'r arglwydd Iesu. Felly ni'n dod i'n ail bwynt ni. Yr ail bwynt yw hyn, darpariaeth cyflawn. Mae Iesu yn gallu darparu yn gyflawn i'r bobl yma. Be mae'n rhoi i'r rhai sydd yn ei geisio? Wel, mae'n un ystod, mae'n rhoi popeth sydd ei angen, yn dydy. Popeth sydd ei angen. Ni'n darllen gyntaf i gyd, tostyriodd wrthynt, adnod 14, ac iachau eu cleifion hwy. Felly, ddigon naturiol, oedd yna bobl yno oedd yn sal. Ni ddim yn clywed beth oedd yn bod arno nhw. Falle bod yna rai oedd yn gloff, bod yna rai oedd yn ddall, bod yna rai oedd yn fyddar. Falle bod yna rai oedd yn gaeth i gythreiliaid. Falle bod yna pob math o bethau corfforol fel yna yn gwynebu nhw. Ond mae Iesu yn iachau. A ni'n gwybod o'r efengylau eraill fod Iesu hefyd yn ei dysgu nhw. Mae'n helpu nhw, mae'n iachau nhw, ond mae hefyd yn ei dysgu nhw. Mae'n esbonio iddyn nhw am Dduw ac am dano fe ei hun ac am y deyrnas sydd wedi dod ynddo fe. Mae Iesu'n darparu'n ysbrydol, os allai roi e fel yna. Mae'n gwneud y bobl yma yn iach, yn gorfforol, ond hefyd mae'n trial dangos y ffordd at Dduw. Mae wedi bod yn ymwneud â nhw yn ysbrydol. Ond nawr mae'n dechrau nosi yn dydy. A fel roedd yn nosi, adnod 15, daeth ei ddisgyblion ato a dweud, mae'r lle yma'n unig, mae hi eisoes yn hwyr. Gollwng y tyrfaoedd iddynt fynd i'r pentrefi i brynu bwyd iddynt ei hunain. Mae'r amser di mynd ymlaen. Mae boliau pobl yn dechrau gwneud sŵn. Mae angen bwyd. Wrth gwrs bod e. Mae pob math o anghenion gennym ni fel pobl yn does. Oedd rai angen cael ei iachau, ond nhw gyd angen clywed am Dduw, a nawr maen nhw gyd hefyd angen rhywbeth i fwyta. A mae'r disgyblion yn meddwl, reit, mae'n amser anfon nhw i ffwrdd. Mae'n ddiddorol, nag yw e? Mae'r disgyblion yn dweud anfon nhw ymaith. Gad iddyn nhw fynd nawr i ffeindio bwyd iddyn nhw eu hunan. Ond medda Iesu wrthynt, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith.
Be mae Iesu'n dweud fan'na? Mewn ffordd mae'n dweud hyn, fi yn mynd i ddarparu popeth sydd ei angen. Mae fy narpariaeth i yn un cyflawn. Fi di dod mwyn i chi ddibynnu arno fi ym mhob ffordd. Nid jyst am eich iechyd chi, nid jyst am eich enaid chi, ond am eich corff chi hefyd, popeth. Fi wrth y modd pan ni'n dod lan i aros yma, cael mynd i Waitrose, Porthaethwy. Mae yna Waitrose yng Nghaerdydd, mae'n eitha pell o le ni'n byw, mae'n rhydd fel arfer, ond pan ni'n dod lan mae'n treat, a mae Waitrose yn anhygoel. Achos mae dyn nhw bopeth. Mae dyn nhw 10 math o dried chili. Pethau sydd ddim mewn siop arferol, mae dyn nhw pob math o fathau gwahanol ohonyn nhw. Mae'n wych yn dydi cael darpariaeth cyflawn. Pob math o bethau, popeth chi angen. A be mae Iesu'n dweud fan hyn yw dim rhaid i chi fynd i chwilio rhywle arall. Chi'n gallu ymddiried yno fi i ddarparu pob dim sydd ei angen. Chod yn aml iawn, fel pobl, ni'n trefnu'n bywydau ni mewn i bocsys neu categorïau, yn dyn ni. Felly, fi wedi siarad yn barod am y gwyliau, hanner tymor. Ni'n meddwl am ein bywyd ni yn hermau gwyliau a gwaith ac wythnosau a tymhorau ac fan hyn mae dyn ni amser teulu. Ac yna nos Fercher mae dych chi amser côr efallai, ac yna bore Sadwrn mae dych chi amser ymarfer corff, a wedyn falle fan hyn mae dych chi'ch amser defosiynol ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A ni gallu bron a bod yn meddwl am ein perthynas ni gyda Duw yn y termau yna, ynddi ni? Reit, dydd Sul, a falle yn y cwrdd canol wythnos, ac e'n amser tawelu, pan mi'n darllen y Beibl ac yn gweddio, a falle un neu ddau o adeg eraill, dyna amser Duw. Dyna'r adeg pan fi'n dibynnu arno fe i ddarparu, a wedyn gweddill yr wythnos, fi'n trysto fi fy hun. Nawr wrth gwrs, mae Duw di roi cyfrifoldeb arno ni i weithio. Ni fod i geisio defnyddio ein doniau ac darparu mewn un ystyr ar gyfer ein teuluoedd ni. Ond y pwynt yw, ni ddim bod i ddibynnu arno ni ein hunan. Ni ddim bod i gymryd unrhyw beth yn ganiataol. Ni ddim beth fod i feddwl mae fi sydd yn rheoli. The buck stops here. Os nag ydw i yn llwyddo mewn rhyw ffordd, yna fydd popeth yn mynd ar chwal. Oedd y disgyblion yn amlwg yn meddwl felly, ond o'n nhw. Reit, Iesu, ti wedi darparu ar gyfer y ran yma o fywyd y bobl, ond anfon nhw i ffwrdd fel bod nhw'n gallu sorto'r gweddill mas. Ond mae Iesu'n gweud, na, sdim eisiau iddyn nhw fynd, mae eisiau iddyn nhw aros fan hyn. Mae eisiau iddyn nhw bwyso arno fi, dibynnu arno fi. Wedi'r cwbl, mae Iesu ei hun yn dysgu ni i weddio, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Ydyn ni fod i weithio? Wel, ydyn, os ni'n gallu. Ydyn ni fod i gymryd yr arian ni'n ennill a mynd o fe i'r siop, os oes bara yn y siop, a prynu o Waitrose, os ydych chi'r opsiwn yna. Wel, ydyn, na'r drefn mae Duw di gosod, ond ydyn ni wrth wneud hynny yn dibynnu arno ni'n hunan? Beth? Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Dyw'r arglwydd ddim yn addo roi popeth ni eisiau. Mae yn addo roi'r hyn sydd ei angen arno ni. Falle bod chi'n poeni ar hyn o bryd, mae yna lot o bryderon yn does. Ni'n clywed lot fawr ar y foment am y cost of living crisis ac
costau bywyd yn mynd lan a pob math o bryderon eraill. A mae eisiau ni fod yn ddoeth, a mae eisiau ni fod yn ddyfal, ond yn fwy na dim byd, mae eisiau ni ddibynnu ar yr arglwydd. Trystio ynddo fe, peidio roi fewn i'n hofnau ni, ond ymddiried yn darpariaeth cyflawn Duw. Nawr falle bod chi'n meddwl ar y pwynt yma, wel, mae hynny gyd yn swnio'n gret, ond beth sydd â hwn i wneud dy fi? Achos o'n i ddim yno. O'n i ddim yn un o'r 5,000 plus o bobl. Nes i ddim bita'r bara a'r pysgod. Sut allai wybod fod yr arglwydd yn mynd i ddarparu i fi? Beth yw'r prawf? A byddwn ni'n dod i'n pwynt ola ni. Darpariaeth digonol. Mae darpariaeth yr arglwydd Iesu yn darpariaeth digonol. Gwrandewch nawr ar hyn. Adnod 18. Meddai yntau dewch a hwy yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r tyrfaoedd eistedd ar y glaswellt, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny i'r nef a bendithio, torodd y torthau, a rhoddodd hwy i'r disgyblion a'r disgyblion i'r tyrfaoedd. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgedau lawn o'r tameidiau oedd dros ben. Ac roedd y rai oedd yn bwyta tua 5,000 o wir, heblaw gragedd a phlant. Be mae Iesu'n gwneud fan hyn? Pam bod e'n mynd ati i gymryd y bwyd yma, mae'n codi e lan i'r nef ac yn bendithio fe cyn torri e lan o dosbarthu. Oedd dim angen iddo fe wneud hynny, o fe? Os yw e wir yn gallu bwydo 5,000 o bobl gyda yr 5 torth a 2 bysgodyn, oedd e ddim angen gwneud, os allai roi fel hyn, gwneud sioe o godi'r peth. Felly pam gwneud e? Wel achos, fel nes i ddweud yn gynharach, beth sydd gyda ni fan hyn yw arwydd. Yn aml iawn ni'n galw pethau fel hyn yn wyrthiau, ond y gair gwell yw arwydd. Achos mae Iesu fan hyn yn gwneud hyn mwyn arwyddo rhywbeth, mwyn dangos rhywbeth, na'r be mae'n trial dangos. Wel, wrth codi'r pethau yma lan i'r nef a'i bendithio, mae'n dangos fod wedi ei anfon gan Dduw. Mae'n dangos mae fe yw Duw wedi dod yn y cnawd. Mae wedi dod i ddarparu, i roi bywyd, i roi nid jyst bwyd o ddydd i ddydd, ond bwyd tragwyddol. Mewn ffordd, mae Iesu fan hyn yn arwyddo, yn actio allan yr hyn mae fe wedi dod i'w wneud. Mae Iesu mewn man arall yn dweud mae fe yw bara'r bywyd. Fe yw'r bara bywiol sydd wedi dod i lawr o'r nefoedd mwyn rhoi bywyd i'w bobl. Fe yw'r un sydd wedi dod i cael ei dorri. Fel y bara a'r pysgod yna'n cael ei torri a'i rhannu, mae wedi dod mwyn cael ei dorri ar groes. Mae wedi dod, i ddioddau. Mae wedi dod i cael ei wrthod. Mae wedi dod i cael ei farnu. Mae wedi dod i farw ar y groes. Pam? Mwyn rhoi bywyd. Fel bod pob un sydd yn derbyn, sydd yn cymryd, sydd yn bwyta, sydd yn trystio, sydd yn ymddiried ynddo fe, yn cael ei hachub. Dyma siwr ni'n gwybod bod yr arglwydd wastad yn mynd i ddarparu ar ein cyfer ni, achos mae e wedi darparu. Mae di roi yn barod y peth mwyaf gwerthfawr, sef yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ac os wedi roi Iesu i ni, gallwn ni fod yn sicr wneith e roi pob peth arall. A wnaethoch chi sylwi,
Ar ôl i'r miloedd o bobl fwyta eu gwala. Maen nhw'n cael digon, maen nhw'n cael llond eu boliau, a mae yna fwy ar ôl yn does. Yna'r pwynt, oedd Iesu jyst yn bod yn extravagant? Oedd e'n bod yn wastraffus? Na, mae yna 12 basgedau lawn ar ôl, mewn un ystyr yn cyfleu 12 llwyth Israel, ond hefyd yn cyfleu'r ffaith bod yna ddigon i unrhyw un sy'n credu. Pwy bynnag i chi'r bore yma, lle bynnag i chi arni, be bynnag yw'ch angen penodol chi heddi, beth bynnag sydd wedi bod yn wir amdano chi, pa bynnag mes chi wedi gwneud o'ch bywyd chi, faint bynnag mor hir chi wedi dangos i ni trwy'r hanes yma fod y ddarpariaeth yna yn un tyner ac ofalus. Diolch fod Iesu ei hun fel dyn yn gwybod beth yw hi i eisiau bwyd, beth yw hi i fod yn anghennus ac felly'n gallu cydymdeimlo gyda ni. Ni'n diolch fod e wedi dod mwyn cwrdd â phob angen sydd gennym ni. Bod ni'n gallu trystio yn neud i ddarparu beth bynnag sydd ei angen o ddydd i ddydd. Boed hynny yn fwyd a diod, neu yn iechyd, neu beth bynnag arall arglwydd. Ni'n diolch fod gen ti gynllun a bod dim byd yn rhy fawr i ti. Ond ni'n gwybod hefyd mae'n angen penna ni bob un yw amdano ti dy hun, am fywyd, am addeiant trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n diolch fod e'n rhoi hynny, fod e wedi ennill iachawdwriaeth i ni trwy ei farwolaeth ar y groes. A bod yna wahoddiad nawr i unrhyw un, pob un sy'n credu, i ddod at ti. Ni'n diolch fel oedd yna 12 basged yn llawn dros ben, fod yna wledd a digon i'w gael y bore yma i unrhyw un yma sydd ddim eto wedi credu. Helpa ni nawr, helpa ni arglwydd i ei dygymryd i ar dy air di, i dderbyn yr arglwydd Iesu fel mae e'n cyflwyno ei hun i ni. A Dad, bydd gyda ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu ei hun. Amen. Amen. Ganon ni i orffen. Fenaid cod, bendithiad y greawdwr. Ef yw dy arglwydd, ef dy gyfaill tryw. Araf i ddig cyfoethog mewn tregaredd, mola dy geidwad Iesu. Ar ail bennill, brenin gras a'i gariad anorchfygol, bara byw, caf bopeth ynddo fe. Cant ei waed am prynodd un dragywydd, prynodd ar groes fy Iesu. Nw'n ni sefyll i ganu.
Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.